Well, if you take a look at what the discussion that we have in this whole week, and then also take a look at the live streams or take a look at the forum and the symposiums, then we can start checking the mood. If we can start understanding the mood, then we hope that there are also an indications of where this year is going. Imagine if you are in the role that could change the world. In that conversation, what your part that you're going to do with it, and really think hard as a leader, and open your minds a little bit, and not only focus, but also what's the meaning of it, really understand the meaning, and lastly, actually, what you're going to take back and action afterwards. เริ่มแล้วนะครับสำหรับงานประชุม World Economic Forum 2026 ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับธีมในปีนี้คือ Spirit of Dialogue นะครับหรือว่าเป็นจิตวิญญาณของการสนทนาผู้จัดงานในครั้งนี้เขามองว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับการเจรจาของระดับผู้นำแบบ Multilateralism หรือว่าการเจรจาแบบพหุภาคีเนี่ยแทบจะมีหรือว่ามีน้อยลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยได้เปิดปฏิบัติการนะครับบุกจับนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าอยากจะได้เกาะกรีนแลนด์บ้างหรือว่าบอกนะครับว่าจะขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ย 25% สำหรับประเทศใดก็ตามที่ทำการค้ากับอิหร่านทั้งหมดดูเหมือนว่าการเจรจากันดีๆทางการทูตเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วดังนั้น World Economic Forum เลยต้องการที่จะ position ตัวเองนะครับเป็นเหมือนแพลตฟอร์มให้ผู้นำ policy maker แล้วก็ภาคเอกชนทั่วโลกครับมาคุยกันที่เมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นเมืองสกีนะครับคือดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งวันแรกๆของการประชุมครับทางบิดครับนำโดยคุณท็อปจิรายุทรัพย์ศรีโสภาครับก็ได้จัดวงเสวนาหรือว่า Round Table โดยนำภาคเอกชนไทยที่มาเข้าร่วมงานประชุมในครั้งนี้ครับได้พบปะกับผู้นำภาคเอกชนและก็ภาครัฐครับของดาวอสด้วยแล้วก็จากต่างประเทศด้วยเนี่ยมาเจอกันและพูดคุยกันเดี๋ยวกรุงเทพธุรกิจจะพาไปดู1คำถามนะครับที่ผู้สื่อข่าวของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยถามว่าแล้วคนธรรมดาจะได้ประโยชน์อะไรจากการประชุมในครั้งนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงส่วนหนึ่งของงานเสวนากันครับ I think directly the broad public does not benefit, but indirectly they do. I mean, on 3 levels. On one, awareness and education. People will be more aware of AI, of autonomous driving, of robotics, of drones, whatever. So they'll learn something out of this through the whole communication taking place. Then, of course, they will benefit in the long run through companies which might meet here or universities and have collaboration agreements. This will eventually trickle down. And of course, on a political level, if our political leaders meet, the outcome might be additional negotiations, treaties, discussions, and this might have also benefits for the broad public. I would say working for one Davos is not a spa, but more like a gym. So you play for membership, but for a spa, someone else would come towards you and take a good care of. But for a gym membership, you don't just pay for access. If you want to benefit, you have to work on it. So even for a member, a proper member or common people joining Davos this week, the ones that are going to benefit from this are the ones that put the actual work. You have to put on the effort to benefit from this week full of events. So you have to be an extrovert this week. Go and say hi to people and give out your business card. You have to be outspoken and keep the connection. So more like a gym, not a spa. I came prepared only for one session with Microsoft, with Satya Nadella, but I gained a lot more than I was expected. So I think looking back, reflecting on the questions, I think one of the things that you need to start focusing on is what you're going to focus on. So a lot of people talk about the topics, but I like to chip a little bit in terms of the leadership, in terms of imagine if you are in a role that could change the world. In that conversation, what your part that you're going to do with it, and really think hard as a leader and open your minds a little bit, and not only focus, but also what's the meaning of it, really understand the meaning, and lastly, actually, what you're going to take back and action afterwards. I think that simple mindset, I got it from the people.
in Davos last year. He's the owner of the largest in Spain. So I think I learned a lot from the people that you walk around. So this year I'm not packed my schedule, even though top team is kindly set out a schedule. But I think keep your calendar open. Last year I only have a few sessions that I was scheduled and invited. So I get to go to a lot of surprise sessions and I learn a lot. So I think that's from a very new and ordinary people like me joining Davos. Mention it. I think it's, well, I mean, if you're not participating here, you might not meet directly with the people, but I think the forum always distributed, all their papers, research, live streams. So, and then I think that's the thing, right? A lot of people, I don't think a lot of people, appreciate it enough because all of the discussion points is actually there. So website, and you can always just take a look at it. And then some of the research is even a great thing for everyone to start. When you want to start a business, I would suggest that take a look first in the research that's being done by the forum, right? I mean, job creations, the impact of AI, the impact of all of this geopolitical, they are all there. And also, as if you're an investor, well, if you're an individual, you can learn. If you're investors, basically, if you want to invest, just take a look at all the companies that are getting invited here. That's already that's way for you to start with. And also, it's good to be like, for example, this morning as well, I had a conversation. So, hey, what do you think where is the world going? Well, if you take a look at what the discussion that we have in this full week, and then also take a look at the live streams or take a look at the forum and the symposiums, then we can start checking the mood. If we can start understanding the mood, then we hope that there also an indications of where this year is going. I think that's my take. และทั้งหมดครับคือส่วนหนึ่งของวงเสวนาของ Roundtable นี้นะครับและใครไม่อยากพลาดสาระดีๆหรือว่าอัปเดตจากเวทีต่างๆในงานประชุมครั้งนี้ครับอย่าลืมติดตามกรุงเทพธุรกิจไว้นะครับเพราะเราจะติดตามเกาะติดงานประชุมนี้ตลอด1สัปดาห์ครับ